Hello, Dolrok, Bahai Tongbai, Kaham Datong. Angku belai ke Zora degi tangga bidro kajak liya. Tamni bagai hingke Zora rok manya ni bagai bidro kajak liya. Angka tini ke belai ke sal tong totok mi tongka. Wati phanya ni bagai nokha manak sajak nai nai di. Belai ke nokha manak sajak. Wati phanya ni bagai ta. Hai tini belai ke sal le tong totok nong mi tongka. Ang opo hai hingke belai ke sal tong totok do. Tamni hingke wati phanya ni sekang je nobar sibi tong da. Obo hai rok hingke belai ke khapang serang ang belai ke kutung ro khasuk tong maya aban bagai hai je nobar sip sip tong tok tok belai ke ngai tong tani bakha ba hai rok belai ke tong tok jago hingke hang to kaisa video khlaimai ni kaisa reason nangkha belai ke ani mobile lok asa khamya do hingke mobile camera rok khamya bagai video khlaimani bagai asuk belai ke kosto nanguta kapan bagai camera rok khamya bagai jora jora ke kha rok thaitango kapan bagai video khlaimani bagai jora ka hammanya aba hai rok ni tongo hingke khlainani musungo bui haike nangbo naitok naitok khlaiye hingke mobile dam kom ni bai do camera bahkan clear kan iba heda kapan bagai video khainani rok mane jora jora khatai kamota ini ke belake salmo tok no barsi sip ngai tongkha ngai narok nai saimana na ani camera rok busa khamya ngai o mobile baina ang tabuk video klai tongo ngai aboni bagai na ani belake do ani live belake busy tongmani bagai video klai nan bagai jora mande ngai available blog rok video khaine jora jora kha wan so hai pano video khaine bagai jora mai angi tongta tini ke belake sal tong tok ang narok no funo gana nahar naidi busuk si nokha manak jak je tong to nobar si play nobar sip tongo tini ni weather belai kaham omo hai kaham no angke pe saltam salbrei rom boisini ang khumlungo do belai ke bo hai joramang wati wai tongo uskang ni siming do uskang ni tinta rok ni siming wati wa mane sarik sanja rok mi thangata angkai mia bo hai no hai wati si wasoka mia bo tinta ni siming wati wa mane sarik sanja jora ngi thangsoka angkai hor bo wakha mia bo do angkai tini bo hai no hai tini phungni hoi teke wati wa won roknai saimi ata tamni ke satung tung tongo angkai tak di bor jora ni bisingo angkai wati wanan bagai nokhase manak phaijo sokwe belai ke tongthobo tongthoma do angke tak to wati season ya deba ke baskang wati season ni bagai wati rok phanya ni bagai bo hai no tai ko truk truk o phakene cheng khna nang khaklai da tamni ke dibor ni siming je dibor ni siming kana saljuda ngai thang thang do angkai aboni bagai ang abon bagai wanso bota wati gana khaba takle wati belai ke phaisinai abai tangkai tongthong no bo hai wati jora rok tabo ke thaipung thaisuk jana man thoknai muya man thoknai hedana जों तिब्रासानि सामुं रक बेलाय काहा काहा मान थकनाय बाजाराव बता